Ils ne te voient ne tout plus. Tu parles, ils n'entendent pas, ils n'entendent pas. Tu changes, mais dans leurs yeux, tu restes le même. La même personne qu'ils ont connue, qu'ils ont cataloguée, qu'ils pensent comprendre. Et plus tu évolues, plus tu deviens flou pour eux, comme si ta lumière passait à travers un filtre qu'ils refusent d'ajuster. Tu te sens seul, invisible, presque effacé. Mais peut-être que c'est le signe que tu deviens enfin toi. Il y a un moment étrange dans la vie où ton entourage cesse de te reconnaître. Tu n'as rien fait de mal, tu n'as trahi personne, tu as juste changé. Et ce changement, imperceptible pour toi au début, devient soudain une barrière pour les autres. Ils continuent de te voir à travers les anciennes versions de toi. Le rôle que tu jouais, la voix que tu avais, les habitudes qu'ils pouvaient prédire. Et quand tu ne corresponds plus à ces contours, quelque chose en eux se ferme. Tu sens qu'ils t'écoutent sans t'entendre, qu'ils répondent à ton image, pas à ta présence. C'est douloureux, oui, mais c'est aussi inévitable, parce que quand tu changes intérieurement, le monde autour de toi continue souvent de lire l'ancien texte, et toi tu avances dans une histoire qu'ils n'ont pas encore comprise. Tu peux essayer de leur expliquer, de te justifier, encore et encore, mais plus tu parles, plus le fossé s'élargit. Ce n'est pas une question d'amour, ni même d'attention. C'est une question de perception. Ils voient ce qu'ils connaissent, pas ce que tu deviens. Et c'est là que tu ressens cette étrange solitude, celle d'être entouré, mais pas vu. Tu ris avec eux, tu partages encore les mêmes mots, mais quelque chose de plus profond n'est plus connecté. Tu n'es plus la personne qu'ils se rappellent, et ils ne savent pas comment t'aimer autrement. Tu pourrais croire que c'est une perte, que c'est une forme de rejet. Mais non, c'est une mue. Les liens qui se distendent ne sont pas des ruptures, ce sont des passages. Ils te permettent de te détacher de l'image que tu portais pour être accepté. Tu as passé des années à jouer le rôle qu'on t'avait offert. Le gentil, le rationnel, le drôle, le discret, le fort. Mais à un moment, ce rôle devient trop étroit. Tu ne peux plus respirer dedans. Alors tu grandis, doucement. Tu t'éloignes, sans drame, sans cri. Et forcément, ceux qui ne bougent pas te voient en partir. Mais en vérité, tu ne pars pas. Tu reviens à toi. Et dans ce retour, il y a une force tranquille que personne ne peut te retirer. Celle de ne plus dépendre du regard d'autrui pour exister. Tu n'es pas devenu invisible. Tu es simplement devenu vrai. Et c'est pour cela qu'ils ne te reconnaissent plus. Parce qu'ils avaient appris à aimer ton masque, pas ton visage. Être méconnu, ce n'est pas être perdu. C'est être retrouvé par soi. Le moment où le monde ne te reconnaît plus, il y a un instant, souvent discret, où tu réalises que quelque chose a changé dans ton lien avec les autres. Pas une dispute, pas une cassure violente, juste un léger décalage, comme une note fausse dans une mélodie que tu connais par cœur. Tu souris, mais on ne rit plus des mêmes choses. Tu racontes un souvenir et personne ne répond vraiment. Tu essaies d'expliquer ton ressenti et on te dit que tu penses trop ou que tu n'es plus comme avant. Et c'est vrai, tu n'es plus comme avant. Ce n'est pas une erreur, c'est une évolution. Mais autour de toi, peu le comprennent. Les gens t'aiment comme ils t'ont connu. Ils t'aiment selon la version d'hier. Et quand tu changes, ce n'est pas seulement ta voix ou ton comportement qui se transforme, c'est leur repère qui disparaît. Alors ils résistent. Ils tentent de te ramener à ce qu'ils connaissent, à l'ancien toi, celui qui entrait bien dans leur cadre. Pas par méchanceté, par peur, parce que ton changement leur rappelle le leur, et tout ce qu'ils n'ont pas encore osé affronter. Tu les sens s'éloigner, parfois subtilement, comme si ta présence leur devenait inconfortable. Tu sens dans leur silence une distance que tu n'arrives plus à combler. Tu veux comprendre, tu veux réparer, mais plus tu essaies, plus tu réalises que tu ne parles plus la même langue.
Tu es passé dans une autre dimension, celle où tu cherches le vrai, pas le confortable. Et le vrai dérange. Les relations humaines reposent souvent sur des contrats invisibles. Reste celui que je connais, et je continuerai à t'aimer. Mais ces contrats, tu les brises sans le vouloir, parce que ton authenticité ne signe plus de compromis. Tu te mets à voir autrement. Tu observes les dynamiques, les faux semblants, les conversations qui tournent en rond. Et ce regard neuf t'éloigne encore un peu plus. Tu te demandes si tu deviens froid, si tu t'isoles. Mais ce n'est pas de l'isolement, c'est de la clarté. Tu n'es pas au-dessus des autres. Tu es juste ailleurs, dans un espace intérieur que beaucoup n'osent pas explorer. Tu comprends que le monde ne voit pas ce que tu deviens, parce qu'il ne regarde pas là où tu existes désormais. Il regarde la surface, les gestes, les habitudes, mais pas le silence entre les mots. Et c'est dans ce silence, justement, que tu sens grandir quelque chose de fort. Une lucidité calme, un ancrage doux. Tu n'as plus besoin de convaincre. Tu observes, simplement. Tu vois les regards qui te cherchent sans te comprendre. Tu vois les sourires polis, les jugements voilés. Et tu ne t'en veux plus. Tu ne veux plus te forcer à redevenir lisible. Parce que tu comprends enfin, ce n'est pas ton rôle d'être compris à chaque étape. Tu n'as pas changé pour plaire. Tu as changé pour respirer. Et c'est dans cette respiration que se trouve ta force. Tu n'es pas fait pour rester figé dans la mémoire des autres. Tu es fait pour évoluer, pour surprendre, pour te perdre et te retrouver. Certains t'accompagneront, d'autres resteront à la porte de ton changement, incapables de suivre le rythme de ton silence. Et c'est ainsi. Tu n'as plus à retenir ceux qui ne te reconnaissent plus. Ce n'est pas une trahison, c'est une libération réciproque. Ils gardent le souvenir de celui que tu étais. Toi, tu continues d'écrire celui que tu deviens. Et dans ce décalage, tu découvres une vérité simple. Tu n'as pas besoin d'être reconnu pour être réel. Parce que la reconnaissance extérieure ne valide rien. Elle confirme juste ce que les autres veulent encore croire. Mais toi, tu ne crois plus. Tu expérimentes, tu vis, tu te transformes. Et c'est bien pour cela qu'ils ne te voient plus. Tu n'es plus dans leur ligne de regard. Tu es passé de la scène à la profondeur. Ce n'est pas une disparition, c'est une translation. Tu n'es plus sous la lumière, tu es devenu la lumière. Quand le monde ne te reconnaît plus, ce n'est pas parce que tu t'es perdu, c'est parce que tu es sorti du rôle qu'il t'avait écrit. Le poids du jugement et la peur d'être différent. Il n'y a rien de plus lourd que le regard d'un autre quand il commence à te juger sans comprendre. Ce n'est pas un jugement méchant, c'est un jugement inconscient. Le genre de regard qui te dit, silencieusement, « Tu n'es plus celui que j'aimais » et à l'intérieur, tu sens quelque chose se refermer. Tu veux te défendre, tu veux expliquer, tu veux prouver que tu n'as pas changé contre eux. Mais chaque mot semble trahir ta vérité. Parce que la différence ne s'explique pas, elle se vit. La peur d'être différent, c'est une peur archaïque. Elle vient de loin, de cette époque où être rejeté du groupe signifiait ne pas survivre. Ton cerveau, lui, ne fait pas la différence entre hier et aujourd'hui. Il croit encore que sans appartenance, tu es en danger. Alors, chaque fois que tu sens un écart, chaque fois que quelqu'un te regarde avec incompréhension, ton corps se contracte. Tu doutes. Tu te demandes si tu n'es pas allé trop loin, si tu n'as pas rompu quelque chose d'essentiel. Tu veux appartenir, tu veux encore être aimé, mais en même temps, tu veux rester vrai. Et ces deux désirs tirent dans des directions opposées. Tu essaies de te réadapter, parfois. Tu simplifies tes mots, tu minimises ce que tu ressens, tu souris quand tu voudrais te taire. Et pendant un instant, ça marche. Tu retrouves que le confort du regard familier, mais au fond de toi, une autre voix chuchote. Tu t'éloignes encore de toi. Le jugement des autres n'est pas ton ennemi. Il est ton miroir. Il te montre où tu n'es plus en paix avec ton propre regard. Car ce n'est pas vraiment leur opinion qui te blesse. C'est ta peur qu'ils aient raison. Tu crois craindre leur désaccord, mais tu crains surtout ton doute. Parce que quelque part, tu n'es pas encore totalement sûr que ta différence soit légitime. Et pourtant, c'est elle qui te rend vivant. Les gens qui ne comprennent pas
Ton chemin n'en ont pas besoin de le comprendre. Ils n'ont pas vu les nuits où tu as douté, les heures de silence, les moments où tu as cessé de plaire pour simplement respirer. Ils voient le résultat, pas la traversée. Tu n'as pas à leur expliquer ton feu intérieur avec leurs mots éteints. Tu n'as pas à leur prouver que ton chemin est juste. Tu n'as qu'à le marcher, calmement, sans. La différence n'est pas une rupture. C'est une forme de vérité qui ne s'excuse plus. Elle ne cherche pas à convaincre. Elle existe, simplement. Et plus tu apprends à accepter cette différence, moins tu as peur du jugement. Tu comprends que chacun juge depuis ses blessures, depuis ses limites, depuis ce qu'il n'a pas encore osé être. Alors tu pardonnes. Pas pour eux, mais pour ne pas alourdir ton propre cœur. Tu ne veux plus fuir pour appartenir. Tu veux appartenir sans te fuir. Ce n'est pas de l'orgueil, c'est de la dignité. Celle qui consiste à dire « je peux être différent » et aimer encore. Le plus difficile, ce n'est pas de ne pas être compris. C'est d'accepter d'avancer malgré ça. D'aimer encore ceux qui ne t'entendent plus. De garder ton calme là où ton ancien toi aurait voulu convaincre. Ce calme, c'est la maturité. C'est lui qui transforme la solitude en force. Parce qu'un jour, tu réalises que ta différence n'est pas une barrière. C'est un langage. Un langage que tout le monde ne parle pas, mais que certains reconnaîtront instinctivement. Ceux-là ne te demanderont jamais d'expliquer. Ils te verront, sans effort, sans condition. Et à ce moment-là, tu comprendras pourquoi tu as dû traverser tant d'incompréhension. C'était pour te délester, pour que ton regard, à toi, ne soit plus prisonnier de celui des autres. Être jugé, c'est parfois le prix à payer pour cesser de se trahir. Ta différence n'est pas un fardeau, c'est ta signature. Devenir invisible pour redevenir libre. Tu as passé des années à être visible, à parler fort pour qu'on t'écoute, à t'ajuster pour qu'on t'aime, à sourire pour qu'on te garde. Et puis un jour, sans prévenir, tu te rends compte que le monde ne te regarde plus de la même façon. Tu parles et on t'interrompt. Tu partages et on détourne la conversation. Tu existes, mais on t'oublie dans la foule. Cette invisibilité, au début, fait mal. Elle ronge doucement ton estime, comme une pluie fine qui traverse les vêtements. Tu te demandes « Qu'est-ce que j'ai fait de mal ?» Mais rien, tu n'as rien fait de mal. Tu es simplement devenu trop vaste pour entrer dans les cadres d'avant. Les gens ne voient plus ta lumière parce qu'ils ne savent plus où la regarder. Ils cherchent ton reflet à l'endroit où tu n'habites plus. Tu crois que tu es effacé, mais en réalité, tu es devenu transparent. Et dans cette transparence, il y a une vérité nue, presque apaisante. Tu n'as plus besoin de te montrer. C'est ça, la liberté que cache l'invisibilité. Celle de ne plus devoir exister à travers un autre. Tu redeviens observateur, comme si tu avais quitté la scène d'une pièce où tu jouais sans conviction. Tu es toujours là, mais tu regardes désormais depuis les coulisses. Au début, tu ressens le manque. L'absence de regard te semble être une perte. Mais peu à peu, cette absence devient une respiration. Tu découvres ce que c'est que de vivre sans témoin. Le silence autour de toi n'est plus vide, il devient vaste. Tu y sens ton esprit se détendre, ton cœur battre sans justification. Tu comprends alors, l'invisibilité n'est pas une punition, c'est une initiation. Elle t'apprend à exister sans décor. Être invisible, c'est ne plus être défini. C'est sortir du théâtre des attentes. C'est reprendre le contrôle de ta présence, de ton rythme, de ton espace. Tu peux enfin respirer sans performance. Parler sans chercher à être compris. Créer sans espérer qu'on t'applaudisse. Tu n'as plus besoin de réaction pour exister. Et ça, c'est une force rare. Tu remarques que le monde continue, que les gens s'agitent, se comparent, s'exposent, pendant que toi, tu te retires doucement. Et dans ce retrait, tu découvres un autre type de visibilité, celle qu'on ne voit pas, mais qu'on ressent. C'est une lumière discrète, celle d'un être qui n'a plus rien à prouver. Tu marches plus lentement, tu choisis avec soin les mots que tu prononces.
Tu ne parles plus pour remplir le vide, mais pour honorer le silence. L'invisibilité te rend attentif. Tu entends mieux, tu observes sans jugement. Tu redécouvres les détails du monde, le bruit du vent, les ombres sur les murs, le mouvement du temps. Tu n'es plus enfermé dans le rôle d'être quelqu'un. Tu redeviens un simple vivant. Et ce dépouillement est une libération. Il n'y a plus de public à convaincre. Il n'y a plus de masque à maintenir. Il n'y a plus de peur d'être oublié. Parce que, paradoxalement, quand tu acceptes d'être invisible, tu deviens indestructible. Personne ne peut t'effacer puisque tu n'as plus besoin d'être écrit. Tu existes en dehors du récit des autres. Tu existes, point. Et cette existence nue, simple, devient ton ancrage. Ce que tu cherchais dans le regard des autres, tu le trouves désormais dans ta propre présence. Pas dans un miroir, mais dans la tranquillité d'être là, pleinement, sans témoin. L'invisibilité t'a rendu libre. Elle t'a appris que tu n'étais jamais censé briller pour tous. Tu n'es pas une lumière de foule. Tu es une flamme intérieure. Et cette flamme, même si personne ne la voit, éclaire tout ton monde. Tu n'as pas disparu. Tu es devenu silencieux. Et dans ce silence, tu es enfin entier. Se voir enfin soi-même. Pendant longtemps, tu as cherché ton image à travers les autres. Tu voulais te comprendre à travers leurs yeux, te rassurer à travers leurs mots. Mais à force de te regarder dans leurs reflets, tu t'es perdu. Et puis un jour, le silence est revenu. Un silence que tu n'avais pas choisi, mais que tu n'as plus cherché à fuir. Un silence où il n'y avait plus de miroir, seulement toi. Au début, mais c'est étrange. Tu ne sais pas comment te voir sans validation. Tu ressens une sorte de flottement, comme si ton identité se dissolvait. Mais ce n'est pas une perte, c'est une renaissance. Tu commences à remarquer des choses simples. Ton souffle, tes pensées, tes gestes spontanés. Tu vois apparaître la personne que tu as toujours été, celle que tu avais mise de côté pour exister dans le monde. Cette version de toi n'a rien à prouver. Elle ne brille pas pour être vue. Elle éclaire doucement pour se guider. Se voir soi-même, ce n'est pas s'analyser ou se juger. C'est s'observer sans filtre. C'est être témoin de ce qu'on est, sans chercher à corriger. Tu découvres que la paix ne vient pas de ce que tu deviens, mais de ce que tu cesses de fuir. Tu n'as plus besoin de perfection, ni d'histoire à raconter. Tu es là, et c'est assez. Les anciens masques tombent, un par un, celui du fort, celui du sage, celui du plaisant. Tu les regardes se tomber sans panique. Tu comprends qu'ils t'ont servi, mais qu'ils ne te définissent plus. Tu apprends à te voir avec tendresse, à ne plus vouloir te réparer, mais simplement t'accepter. Ce regard-là, c'est le début de la vraie liberté. Parce qu'enfin, tu n'as plus besoin de te surveiller. Tu ne vis plus pour être conforme à une image. Tu vis pour être cohérent avec ton cœur. Tu ne cherches plus à te prouver que tu vaux quelque chose. Tu le ressens. Et cette sensation ne dépend plus de rien d'extérieur. Tu découvres que tu peux t'aimer sans performance. Pas avec l'amour égoïste du « je suis meilleur », mais avec celui, humble, du « je suis vivant ». Tu cesses de t'excuser d'être. Tu cesses d'avoir honte de ce que tu ressens. Tu cesses de te juger pour ce que tu n'es pas encore. Tu redeviens un être entier, pas parfait, entier. Et paradoxalement, plus tu apprends à te voir toi-même, plus le regard des autres redevient doux. Non pas parce qu'ils ont changé, mais parce que tu n'as plus besoin qu'ils te confirment. Tu ne vois plus dans leurs yeux un verdict, mais un simple reflet parmi d'autres. Tu n'es plus en quête d'amour. Tu es en présence d'amour. Celui qui ne demande rien, celui qui ne mesure pas, celui qui ne dépend d'aucune reconnaissance. C'est là que tu comprends. Le regard que tu attendais du monde, c'était le tien. Ce que tu voulais qu'on voie en toi, c'était ce que tu refusais de voir toi-même. Et maintenant que tu le regardes enfin, tu réalises que tu n'as jamais été invisible. Tu étais juste caché, derrière la tente. Tu te regardes comme on regarde un vieil ami, avec douceur, avec gratitude,
avec cette pensée simple: je t'ai enfin retrouvé. Ce moment-là, personne ne peut te le voler. C'est le moment où tu cesses d'être une image et redeviens une présence. Tu n'as jamais eu besoin d'être vu. Tu avais juste besoin d'ouvrir les yeux. La force d'être vu autrement. Tu n'as plus besoin qu'on te voie comme avant. Tu n'as plus besoin qu'on te comprenne entièrement. Parce que tu as compris que le regard des autres n'est qu'un écho, pas une vérité. Tu as passé des années à chercher la clarté dans leurs yeux, à te demander pourquoi ils ne te reconnaissaient plus, à te battre contre cette sensation d'être devenu étranger à ceux que tu aimais. Mais aujourd'hui, tu sais que tu n'as pas changé pour te perdre. Tu as changé pour te retrouver. Ce que tu prenais pour un rejet n'était qu'une libération. Ce que tu croyais être une solitude était en réalité une ouverture. Tu ne vis plus pour être vu, tu vis pour être vrai. Et cette différence change tout. Le monde continue à juger, à nommer, à enfermer. Mais toi, tu n'as plus besoin d'être à l'intérieur de ce cadre. Tu marches dehors, dans ton propre rythme, dans ta propre lumière. Il n'y a plus de colère, plus de besoin d'expliquer. Tu laisses chacun te voir à sa manière. Et ça ne t'enlève plus rien, parce que ce que tu es devenu, aucun regard ne peut le contenir. C'est trop vaste, trop vivant, trop mouvant. On ne te voit plus comme avant, mais c'est parce que tu n'es plus fait pour être vu. Tu es fait pour être ressenti, et ceux qui te reconnaîtront désormais le feront autrement, en silence, sans mots, sans attente. Être méconnu n'est plus une blessure, c'est une preuve. La preuve que tu es sorti du rôle. La preuve que tu vis enfin à la première personne. Tu n'as pas besoin de t'expliquer. Tu n'as pas besoin d'être validé. Tu n'as pas besoin de briller pour mériter ton espace. Tu es là, simplement. Et dans cette simplicité, il y a une forme d'éternité. Quand tu cesses de chercher le regard, tu découvres la vue. Tu commences à voir les choses telles qu'elles sont et les gens tels qu'ils peuvent être, même quand ils ne te comprennent pas. Tu découvres que tout ce que tu croyais avoir perdu était juste déplacé à l'intérieur de toi. La reconnaissance, l'amour, la confiance, tout cela est là, mais sous une autre forme, plus calme, plus profonde. Tu ne veux plus être vu, tu veux être présent. Et dans cette présence, tu ressens enfin ce que c'est qu'exister sans condition. Tu n'as plus besoin d'un témoin. Tu es ton propre regard, ton propre centre, ton propre horizon. Et c'est là que réside la vraie force, celle de continuer à aimer, même quand personne ne t'applaudit. Celle de rester doux, même quand on te mal interprète. Celle d'avancer, même dans l'ombre, parce que tu sais désormais que l'ombre n'est pas l'absence de lumière. C'est simplement la preuve que la tienne est devenue intérieure. Tu n'es pas incompris. Tu es simplement vu trop profondément pour être défini. Et c'est là, dans ce silence, que tu deviens entier.